Mayap a yabak pu kekongan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring Parish Pastoral Council, Saint Jude Thaddeus Fiesta Committee 2021-2022, Familia nang Alfredo Arce Senior, Familia Tongyo, Familia nang Mister and Missus Jeronimo Mangalus, Familia nang Roy at Josie Espiritu, Familia nang Larry at Emeline Angeles, Familia nang Zardas at Luz Medina, Familia nang June at Cecil Bernas, Familia nang Joseph at Jennifer Bernas, Justin Gabriel Angeles, Familia nang Mister and Missus Mila Bucad, Familia nang Beth Cuyugan, Familia nang Jojo at Janet Villanueva, Familia Ingal, Familia Mangalus, Familia Canlas, Familia Murel, Familia Santos, at Familia nang Let Castillo. Para king aldo rang kebaitan di Mary Jean Bucad at Rosel Santos Pesigan. Para king espesyal intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Familia nang Mister and Missus Lenin Malang, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Maria Lourdes Bathan, Cyrene at Merel Cuyugan, Catherine Ann Dimitui, at familia nang Fernando Baluyut. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Senior, Mylene Soberano, Benson Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Lilia Halyare, Merla Mangalus, Mario Pasion, Ryan Yap, Violeta Reyes, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon at familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Fe Rosalinda Cailao, Marcelo, Dolores at Roman, Manuel Cuyugan, Leonida Baston, Romeo Tuazon, Onofre Villanueva Senior, Maria Corazon Burcena de Leon, J. Malin Miranda, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili la at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran mu kami ning mapagbayang lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisasawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Roque, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban at king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, ya ing mitipun kami ban pasalamatan da ka. Kambe nang Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe da ring pastul, sasamban mi ya at papasyag ing lugud mi keya. Kapamilatan da ring panalangin ning Indu ning Dios, katman mu kami karing kekang kanuanan at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu king aldo ngeni at kekaba na niting banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Makanyan deng sambitan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibiebie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ban na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, bang malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu, kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu, kapamilatan ning keyang Anak. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastol memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose, at ikit de ing bingut makakeraya king lalabangan. Panakit da ring pastol king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastol, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria at mibule-bule ya tungkul kareti. Migbalik la king marangle ring pastol, kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras ne ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan sabla. Mayap a yabak pu, Among. Happy New Year pu. Happy New Year. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu. Nanu pang bayu king bayung banua, maliban king menaliwa ya petsa ing kekatamung kalendaryo from 2021, minalis tamu pu ngeni king banuang 2022? Atin ba? Atin bang bayu? Iti bista ya pung bagya, iting pisasabian tamu agpang na mu rin pu king mipasiag a ebanghelyu kaniting banuang bayu. Atin bang bayung milyari king bie na ning Nuan a Indung Virgen Maria king kekatamung pamamasa? Sige na mu. Atin bang bayung merapat o milyari king bie na ning Nuan a Indung Virgen Maria king kekatamung pamamasa ngening bayung banua? Ngeni, nung iting kutang tamu, atin, nanu? Nanu ing bayung milyari kaya? O ining bayung milyari king Nuan a Indung Virgen Maria, malino ya pu king mipasiag a ebanghelyu, migunam ya. Kalagung amanu, agpang king pamamasa ing megamit a amanu, migunam ya, mibule-bule ya, ngana pu ning ebanghelyu. Buri nang sabian, atin ya palang selikut i Maria king pusu na. Atin yang selikut i Maria king pilubluban na, sa loob niya. Palitan ku pung bagya reting amanu ku king anti kaniting kutang ku kekayu king balang metung kekatamu. Kutnan da na ko mu pu ngening banuang bayu. Ika kaya, itamu kaya, nanu mung paniglon mu pa king bie mu? Nanu pang paniglon mu king bie mu, anting tau? Paniglon buri nang sabian, bage-bageng makaibie saya o tula ke, kanya sa maniglo ke. Paniglon ila pin pu reting bage, detang bage-bageng makaibie inspirasyun king bie mu. Paniglon buri nang sabian, deti ila pin pu retang kapupulutan mung aral o leksyun king bie mu. E wari pu atin tamung aus. Potang atin tamung sasabian king metung a tau, tungkul king metung a tau, siguradung ing amanung sambitlan tamu o tunggen tamu, ya pin ini nga tamu, meniglo ya nga tamu. E wari pu. Peniglon na ing milyari kaya nga tamu. Potang meniglo ka o maniglo ka, buri nang sabian nita, nanu man itang paniglon mu, atin yang daralang saya iti king kekang pusu, inya pin maniglo ke, gagad ke, excited ke. Saya, timan ing babie na niti king kekang lupa at makanyan mu naman king pilubluban mu. Ita bang iti ya ing pikukukwanan mung sikanan a lub, king libutad na ning kasakitan, king libutad ning kapigaganakan, king libutad na ning kapagsubukan a kekang dadalanan, e mu kareta, agyang king saya mu naman. Sige na mu pu, ining kutang ku kekayu, kaniting bayung banua, nanu pang paniglon mu king bie mu? Ing nuan a Indung Virgen Maria, atin ya pung tuturu kekatamu ngeni. Atlu la pung bage ding pwede tamung paniglon king mipasage ebanghelyu a peniglon da ring mumunang pamilya ning Pasku kanita o ing Sagrada Familia. Mumuna, ding pastul a memisita. Ding pastul a bisita, nang gewa da reti, meniglo la king Sagrada Familia, meniglo la king mumunang familia na ning Pasku kanita king banal a familia, familia da ri Jose, Jesus at Maria. Kutang mu pu, ne pu, nanu naman mung paniglon mu king Sagrada Familia, e pakakalulu la mung atyu karin, king lalabangan, king Belen, king sabsaban. Nanu mung paniglon mu karela, atin ba? Atin. Ita mung kasimplian da, pwede mu nang paniglon karela, kalagu na ita. Ita mung kasimplian da ring banal a pamilya, ita mu pwede mu nang paniglon pala karela. Pwede mu na palang paniglon itang akakit mung masampat, mayap, simpli, maluka karela. Pwede mu palang paniglon king bie mu itang simpling akakit mu at agagawa mu, at agagawa da mu naman ding aliwang tau. Kutang ku mu pu kekayu ngening bayung banua, ika kaya, kapilan me mo tauling peniglon ing abe mu potang malakak ya ning bengi? Maili la ring aliwa kekayu, buri nang sabian tutu. Kapilan me mo peniglon ing mister mu potang panabilinan meng e no kakalingwan inuman ding maintenance na ding panulu na? O Jo, akalingwan mo yatang inuman ding panulu mu. Oras na, inuman mu na la. Kapilan mu tauling peniglon iti anting metung a talasawa o anting metung a pengari? Kapilan ka tauling meniglo ban kanita kumustan mu la ring anak mu? Aliwa mu ring anak mu, agyang makanyan mu naman ding apu mu. Gewa mu na. Ita mu pung anak, ita mung penganak. Kapilan tamu tauling peniglon na ring matua tamu, inabutanan ta la agyang magkanu mu? Gewa ta na pu. Tandanan ta pu, sasabian da, ding matua, matanda la. Kaya nga, sa Filipino, ang tawag natin sa kanila, matanda, matatanda. Ding matua, matanda la. Ikayung anak, itamung anak, kapilan tamu peniglon na liklukanan ta la ring matua tamu ban kanita kumustan ta la pu? Sabian da pu, pota kanung tutua ing tau, lakwan dasan da nya mu ring anak na. Anting penganak, miki edad ta nang makanyan, nung mabie la pa pu ring matua tamu. Agyang king ketuan da ngeni, kapilan ta la tauling liklukanan ding matua tamu ban kanita, kumustan ta la pu? Balu yu pu ing bage-bage kasimplian, pwedeng paniglon mu naman. Ing bage-bage kasimplian, pwedeng paniglon mu naman. Ding pastul, peniglon da ing banal a familia king Nazaret, karin king lalabangan, karin king Belen. Kadua, kaduang pwede tamu pung paniglon ya pin ini. Ing nuan a Indung Birhen Maria, peniglon ing sablang milyari king bie na, o ita mu. Ing nuan a Indung Birhen Maria, i Maria a indu tamu, peniglon na ing merapat, ing malilyari king bie na. Buri nang sabian, mitanam la reting bage king pamisip nang Maria at migunam-gunam ya kareti, mibule-bule yu kareti. Mitanam la reting bage-bage king pamisip na at pibulayan na la. Buri nang sabian, selikut na la. Buri nang sabian, migunam ya. Buri nang sabian, mibule-bule ya. tungkul kareting mararapat king bie na. Kutang pasibayu king balang metung kekatamu kaniting banuang bayu. Itamu pu kaya, ika kaya, kapilan ka tauling migunam king bie mu, karing aldo-aldong dadalanan mu, delanan mu, at dadalanan mu pa king bie mu? Bali pu, ikami pung pastul yu, sabi ra, kaybat na kanu ning okasyun, lalung-lalu na ing bayung banua, pota kanung makonongan, yari na ing Santa Misa, deng anggang parokyanu mu, ring anggang sinimba, mako na la king parokya, ika namu kanung mitagan, ikang pastol, kaybat kanu mipaisip ka, ngara. Na bengi pu iting milyari kanaku, banua-banua makanyan ing araranasan ku. Atyu na ku mu king kilub ning kuartu ku. Tahimik ku, daramdaman ku ing akbungan, mimisip ku, migugunam ku, agaganaka ke i ima ku. Tutu pu ing makanta, ne pu? Tauli, kapilan itang tauling linukluk ka, migunam ka, ikang tau king sablang malilyari king bie mu. Delanan mu, dadalanan mu pa, anggang ngening kasalukuyan. Maulaga pu king bie tamu ing migugunam, ne pu? At na pu king kaulaga king bie tamu, itang manahimik tamu, lulukluk tamu. Inya pin pu ring aliwang tau, balu yu, e la buring paistorbu la o mayayabala la. Kasi buri da ing makapag-reflect la, buri da ing makapigunam la, buri da itang makapagdili-dili la. Ila mu, ban kanita, makapigunam la pu. Kapilan ko pu tauling migplano king bie yu? Ita mung ika. Ita mung ikayung aduang miasawa. Kapilan ka tauling pepasalamat king bie mu? Na bengi? Kapilan ka tauling pepasalamat king bie mu? Ngeni? You know what? An unreflected life is not worth living. Ngana pin pu nitang kasebian, ing bieng e pigugunaman, ala yang masanting masampat a paintungulan. Ing bieng e pigugunaman, atin ala yang masampat a kapupuntalan. At tauli pu, kaniting kaduang puntu ku, kapilan kayung tauling linukluk, minisip, e mig-Facebook, e mig-Messenger, e melbe TV. Kasi pu ngeni, ala ta na kanung oras king metung at metung. Neng kai kanu makayarap ka king lamesa kabang mamangan ka, ikayung adua, alimbawa, ning anak mu, ning asawa mu, parehu kong busy, bakit? Uling parehu kayung pipindut karing cellphone yu. Kapilan itang tauling linukluk ka, tahimik ka mu, e ka malbe TV, e ka mag-Facebook, social media, Messenger. Paganaka pu ing bieng e pigugunaman, lunto yang mababo pin naman. Dapot kalupa nang Maria, manahimik at migugunam, iti maulaga ya kekatamu ngan. Nanu ne pu ing mumuna? Ding pastul a memisita, peniglon da la ring banal a familia. Ing kadua, nanu ya? Nanu ya pu ing kadua? I Maria, selikut na ing sablang bageng malilyari king bie na. At tauli pu, yapin ini, ding anghel, pigmulalan da, peniglon da ing dapat na ning Apung Ginu. Balu yu pu, maralas itamu king bie tamu, mareklamu tamu. Aliwa mu ikayu, agyang neng kai ikami mu rin pung pastul yu. Itang alang tuknang ing saingsing kekatamu, pane manyawad, pasori king Apung Ginu, paling at pasalikut, palaut king nanumang sakuna o sakit king bie. Pero kutang ku mu pu kekayu, kapilan ta kaya tauling peniglon king bie tamu itang ganakan a lugud na kayapan na ning Apung Ginu, na agyang atyu pa pu ing peligru na ning pandemya? Still, mikakabus ka. Still, masikan ka. Still, e ka misasakitan at e ka mipapaburen king bie mu kambe ning kekang familia. Kapilan taya pu tauling pigmulalan ing Apung Ginu, uling malugud ya kekatamu? Kapilan pu ing tauling pigmulalan taya ing Apung Ginu, uling pasensyosu ya kekatamu? Kapilan ta pu tauling pigmulalan ing kayapan na ning Ginu king bie tamu? Kapilan ta pu pigmulalan ing ganakan na ning Apung Ginu, ing kayapan na, na agyang dimut mu ing atyu keka, at least e ka masisiro king bie mu? Hamun mu pu king balang metung kekatamu. Aisip ku mu, anting pamupus king omilya ku. Pota kayang mapupus ya ing bie mu keti sulip? Pota kayang mapupus ya, mayari ne ing bie mu, ing misyun mu keti king yatu, at marap na ka king Apung Ginu? Ing kutang ku king balang metung ngeni kekatamu, nanu kayang paniglon na ning Apung Ginu keka? Nanu pu kayang paniglon na ning Apung Ginu kekatamu? Nung masanting, mayap, masampat ing paniglon na keka ning Dios, buri nang sabian nita, isundu mu kanita ing bie mu king alang angga. Pero, nung ing paniglon na naman pala keka ning Dios, e mayap, e masanting, e masampat, aru, kapatad, kala-kalale tamu. Palisan mu ne kanitang pasibayu ing kutkutan mu, ban kanita manatili ka karin anggang angga. Balu yu pu, aku panwalan ku, agyang thank you ya mu. Agyang salamat pu, Ginu. Agyang pasalamat ka mu king Apung Ginu, ita mu maragul neng bageng bang paniglon na keka ning kebabo. Inya kaniting bayung banua, sabian tamu kaya, salamat pu, Ginu. Kekayu ngan pu, Happy New Year. Palakpakan taya pung pasibayu ing Apung Ginu. Talakad ya ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup ning nuan a Indung Birhen Maria, maus tamu ngeni king Ginu ban itugtug na ing kayang kanuanan karing sablang anak ning Dios at king mabilug a yatu. Karing balang kayaduanan, ngayun pung manigapu, Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ulitan ye pu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan, ban mikapamisan metung at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pari at relihiyosu, ban mibie-bie la agpang king ebanghelyo at ipasyag de iti, ban ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migit dong lingapan ding pekamalati at tauli. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung, antimo nung makananu kang tapat at mamulub karela, ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mikahustisya busal mi, kapanintunan para karing sabla, ban ding e gana-gana, mikapamikatagun la karing likas nang pibandian, at kapayapan at pamisan metung king kekaming pamiyayaliwa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring magtulap at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat nang karga ning bie. Dinan mong kapanaligan, ipayabut mung ipakit ning kekang balayan ing lugud mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, bustan mung ing banuang iti maging metung yang banua ning grasya, kapayapan at saya para kekami ngan. Panayarapan mi ing paintungul king mitmung kapanaligan at mibie-bie kami king lugud mu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan. Kaniting kapiesta nang Maria, Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Virgen Maria kigli ning bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ning Ginu ning banua. Iya a alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu, iya a menganak menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susunakalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang deng karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela, king magtagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalambu mi ing pamanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Norma, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilyang mamie parangal king Nuan Indung Virgen Maria, maus tamu ngeni king Ginu, kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Peace be. Niyo ing kekatamung mayap at mitmung lugud a Ginu, ing Emmanuel, i Jesucristo. Ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king kayang Anak, iyatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Agkatan ko pu ngeni ring kekatamung koro nga mikantang metung a dalit para king pamamendisyon. Bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet, till we meet again. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miimbang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Dios. Tala English.